Assalamu alaikum, Victim Network for 2016. Assalamu alaikum, musoolu baa, nte le fintita naŋ ka ali kontoŋ. N naata doroŋ ka a tandi ali la saayiŋ deyoo banta le, m be diyaamu waatoo le to, politikoo waatoo, m be wo le to. Subaa tambita, salifanaa fele a tambita, n dunta politikoo alansari tiloo to. N naata le doroŋ Victim Network n niŋ ali bee ye kacaa. Bayiri ntelu victimoolu le faata Adama Barrow ye. Ntelu victimoolu la seeloo, Adama be siiriŋ wo le kaŋ. Ntelu victimoolu la ɲantoo, Adama be siiriŋ wo le kaŋ. Ntelu victimoolu la jonta joo la miŋ na, mansakundaa be tuluŋ kaŋ wo le la. Ntelu la jaaraloo, mansakundaa maŋ kiyaa wo la. Mansakundaa kiyaata miŋ na, wo le mu ɲiŋ mansakundaa mu feŋ ɲini mansakundaa le ti. Niŋ Adama Barrow la mansakundaa maŋ ke feŋ ɲini mansakundaa ti, wallahi, Fabakary Tombong Jatta te duŋ na ɲiŋ mansakundaa kono. Niŋ Adama Barrow la mansakundaa wasata, moolu miŋ ye a loŋ ko i wasata le, i laata Ala la, i wasata, i laata n kiilaa ɲimmaa la sallallahu alaihi wasallam, Seedu Njaay niŋ Fabakary te duŋ na ɲiŋ mansakundaa kono. Bari wasabaliyaa, Alamaa Ala ye m bee tanka a la. Ɲiŋ wasabaliyaa, Alamaa Mansa Tallaa ye m bee tanka a la. Nte musoolu baa ye wo landi taabulu jumaa le kaŋ? A ka ke nte jikila-teyoo ti. A keta n ye balafaa ti. Moolu minnu faata ɲiŋ bankuŋ ye Adama tambita. Moolu minnu buuteeta ɲiŋ bankuŋ ye Adama tambita. Moolu minnu baramata ɲiŋ bankuŋ ye Adama tambita. Moolu minnu ye ɲiŋ seeloo teyi ye i laa kasoo la, Adama tambita. Adama be siiriŋ victimoolu la ɲaajii le kaŋ, a kuyaata miŋ ye, a diyaata miŋ ye, ɲaajii kesoo, Adama be siiriŋ wo le kaŋ. Security reform, wo le ye a tinna Solo Sandeng faata. Wo le ye a tinna bii Adama siita. A filita le, a yeemanta le, i ye a bayi dookuwo la, ɲiŋ ne ye a tinna Adama siita ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Ɲiŋ draft constitution, bankoo la luwaa bukoo, bankudiŋolu ko i maŋ haaɲi luwaa bukoo ɲiŋ na. A ye faliŋ, ɲiŋ ne ye a tinna Adama siita ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Security reform ye ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ɲiŋ ne ye a tinna Adama siita ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Bari bankudiŋolu, kabiriŋ Adama siita 2016, alhamdulillahi rabbil alamina, a maŋ tisoo sii. Ali si yamfa n ɲe, a maŋ tisoo sii. Adama siita, a maŋ bankudiŋolu la ɲantoo dii i la. Adama siita, bankudiŋolu minnu loota soojaroolu, i ko Yaya Jammeh, i maŋ gaɲee, taa. Soojaroolu doolu ye kaajoo feteŋ. Bii Adama Barrow be siiriŋ wolu la ɲantoo le kaŋ. A ye bankoo wandi soojaroolu naafee naŋ, a ye i samba a la tankoo bundaa to, n na bankoo soojaroolu, bituŋ a ye wolu ke fuyinfayaŋo ti. Kunuŋ ntelu le loota n ko, n na bankoo soojaroolu mu niisikantalaalu le ti Farato Farm. Bari bii n na bankoo soojaroolu bii wolu keta feŋ ti, miŋ tambita wo la. Woto Gambiyandiŋolu, ntelu ɲanta a fo la muŋ ne fo la, wo le mu, ɲiŋ Adama Barrow, wallahi a maŋ foroyaa. Adama Barrow maŋ foroyaa. Naafuloo ye a tinna Adama Barrow ye i la foroyaa waafi, i ye a cika, i ye a dii Seedu Njaay niŋ Fabakary la. Wolu ko, ɲiŋ TRRC miŋ ye a londi, a be ke la tissue paper le ti. Seedu Njaay ko i te kalindi la jaŋ. Seedu Njaay ko i te kalindi la jaŋ, anduŋ a la kumoo loota le fo i kalindita wandi bankoo kaŋ. Fabakary emergency dundi jaŋ, anduŋ a la emergency loota le fo bankoo diŋolu, luntaŋolu, i bee kara kiliŋo borita. Adama Barrow ye bankoo jamfaa, Adama Barrow ye Ala jamfaa, Adama Barrow, n kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye a jamfaa, ye victimoolu jamfaa. Bari ŋa i la dunoo cika, ŋa a samani Ala yaa, Alamaa Ala ye kiitiyo tenni i teema. Victimoolu maŋ i la ɲantoo soto, victimoolu maŋ i la ɲantoo soto, i maŋ i la justice soto, justice fele maasto. Adama Barrow, ŋa i la dunoo cika ŋa a dii Allahu Taala la, Alamaa Ala ye kiitiyo tenni i teema. Niŋ a ye a tara ko ntelu le loota i ye puru i ye ɲiŋ palaasoo taa, bii keta ntelu le jawoo ti, Alamaa Ala ye kiitiyo tenni i teema. Niŋ ɲiŋ dimoo loŋ, ko nte diyaamu la faŋo, nte loŋ musoolu baa, m be kontondiroo ke la Strive for Gambia, Citizen for Gambia, touch one, touch all. Ɲiŋ bee mu Gambia diŋolu la kafoo le ti, Gambia la ɲantoo, i ka wo doroŋ ne faasaa. M maŋ tara bamburiŋ political party kooma, a ye a tinna m maŋ lafi political party faŋo la piccoo la puru a ye duŋ ɲiŋ groupoo kono jaŋ. Partiyo bee le be ɲiŋ groupoo kono, miŋ keta Strive for Gambia ti, Touch One, Touch All, Citizen for Gambia. Gambiya diŋolu, m bi naa miŋ fo la musoolu baa, ali i lamoyi n na kumoo la baake. Senegalinkaalu ye Senegalinkoolu je le ko, Senegali ko i te muruŋ na kooma. Senegali bee be mala la le, a ye baŋ. Bari miŋ be ke la, a be ke la le. Anduŋ Macky Sall be jii la le, nte le ŋa ɲiŋ fo ali ye. Gambiya diŋolu, n ko ali le ko niŋ ali maŋ paree, ali la bankoo, ali maŋ paree ka a taa niŋ fatiyaa kono, niŋ faa kono, aniŋ baluwo kono. Bari ali se bankoolu je, niŋ ali ye Senegali jiibee. Senegali, Gambiya jelu le be Senegali kono? Gambiya le dooyaata ka tambi bankoolu muumee bee, Afrika tundoo bankoolu bee ti. Bari jutunnamooyaa siyaata Gambiya le, corruption siyaata Gambiya le, tapaleyaa niŋ nakarayaa siyaata Gambiya le ka tambi ɲiŋ bankoolu fanaŋ bee ti. Ali ŋa tooɲaa yitandi ɲoo la. Hani juloolu minnu ye a loŋ ko, ɲiŋ fula juloolu niŋ ɲiŋ naari juloolu minnu ye a loŋ i ka bondi i la bankoolu kaŋ, i ka naa ɲinindiroo la jaŋ. I bee ye a loŋ ne ko tapaleyaa niŋ nakarayaa le bi jaŋ. Wo le ye a tinna i ka i sumaŋ wo nakarayaa niŋ tapaleyaa la. Wo le ye a tinna i fanaŋ ka a ke. Niŋ i ye maanoo ɲininkaa ɲiŋ bitikoo to bii, niŋ i ko i ye 2500, taa ɲiŋ bitikoo miŋ be a daa la, i ye a ɲininkaa, wo be miŋ fo la i ye, aniŋ ɲiŋ be miŋ fo la i ye, i te ke la kiliŋo ti. Wo le la n ko ali ye ko nakarayaa niŋ tapaleyaa ye Gambiya domo le, a ye a baŋ fereŋ. Fo luntaŋolu faŋo maŋ sila tapaleyaa niŋ nakarayaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte le be layinoo kaŋ de hani bii, musoolu baa sukuta. Gambiya diŋolu, miŋ ka ke Gambiya, bari nte ka ɲiŋ fo ali ye le n na audio kono waati wo waati, miŋ ka ke n na Gambiya. Miŋ ka ke Gambiya, niŋ wo ka ke Senegali, tondiŋ bii kuuyaa te i loŋ. Ntelu la ɲiŋ bankundiŋo, i ka karte fayi moo ye, i ka paree ka wo maarii ke Ala ti walla i ye a ke annabiyamoo ti. Ndi ite faŋo ye a loŋ ko i ka a ke miŋ ti, a te ke noo la wo ti. Jaahiliyaa be bankoo domo kaŋ. Baataroo be bankoo domo kaŋ. M be siiriŋ beŋo ɲaama la, moo maŋ haaɲi. Kabiriŋ Soro Sandeŋ faata Gambiya, moo bee be deyiriŋ tekki, tekki. Moo maŋ paree ka faa ɲiŋ bankoo kaŋ. Kotenke, moo maŋ paree ka i la bankudiŋyaa ɲantoo ka right fight, moo maŋ paree ka i la ɲantoo taamandi, m bee be deyiriŋ, m bee keta mumunee ti. N daala saateelu ɲaa ye wolu je le, nonsense miŋ ka taama Gambiya kono jaŋ bii. Wo te taama la banku koteŋ kaŋ niŋ a maŋ ke Gambiya ti. Sunkaroo fele a ɲaatiliŋ Gambiya la. Musu kentaŋolu be kumboo la. Musoolu minnu ye baayoo diŋolu mara, i be kumboo la. Sunkaroo ye a ɲaatiliŋ naŋ na. Ɲiŋ bankoo la koleyaa bii a fuumata le, a buka talaa, a ka lafaa le, luŋ wo luŋ ne feŋ ka lafaa jee. Tapaleyaa niŋ nakarayaa ye bankoo domo. Tilimbaliyaa ye bankoo domo. Haasidiyaa ye bankoo domo. N ko, ntelu be konkoo kumboo la, bari ɲiŋ meyoo karte fayoo miŋ ka naa naŋ, aniŋ ɲiŋ area council karte fayoo miŋ ka naa. Mansakundaa se naafulu jaw jawoo bondi a ye a dundi jee. Bankoo diŋolu, miskiinoolu niŋ fuwaaroolu niŋ baayoolu, wolu be faa kaŋ konkoo la. Fo ɲiŋ ne ɲanta ke la? Hey, niŋ i ye mansakundaa mara, i be laa la Ala le la. Niŋ i ye Gambiya mara, i be laa la Ala le la, ko Ala kiliŋ ne be keeriŋ, wo Ala le ye i sindi palaasoo to. Niŋ a tara ko ite sonta ko Ala le ye i sindi palaasoo to, laa wo Ala kiliŋo la hani bii. Niŋ ite sonta ko Ala le ye i sindi wo palaasoo to, niŋ i sonta ko palaasoo i ye a gaɲee niŋ tiliŋo niŋ tooɲaa le kono, laa Ala niŋ kiilaa la ko Ala be i kanandi la le. Hadamadiŋo, i la dookuwo wo le ka i samba. President o niŋ moolu ye palaasoo karafa i la, i ko i ka a fele. I be dookuwo le ke la. Ɲiŋ mansakundaa karte fayoolu, council karte fayoolu, wo ite la dookuwo, wo le ka a tinna wolu ye sii la, wolu ye duŋ i buloo kono. Ite mansakundaa la dookuwo. Ite president o miŋ ye a loŋ ko i ko ite gaɲeeta le i niŋ Ala teema. I la dookuwo le ɲonta a tandi i la bankudiŋolu la ko. Woto ɲiŋ mansakundaa jarata le moo ye karte fayi a la mansakundaariŋolu ye, wo le mu meyoolu ti. Ɲiŋ mansakundaa jarata le moolu ye karte fayi a la kansuloolu ye. Niŋ ite maŋ tara dookuwo la, ite ko moolu ɲanta karte fayi la i la kansuloo ye le. Niŋ karte fayi kansu, ite Adama Barrow la mansakundaa je le, i be kareeroo dii kaŋ moolu la. Politiki niŋ politiki. Ite Adama Barrow la mansakundaa je le, i be laahidoo dii la moolu la fo niŋ kampaaɲoo siita. Ite Adama Barrow la mansakundaa je la, i be bankoo naafuloo cika la, i be a dii la bankudiŋolu la fo niŋ kampaaɲoo siita. Gambiya diŋolu, ɲiŋ maŋ atelu jaakali, ɲiŋ maŋ ali jiki la teyi, ɲiŋ maŋ ali silaŋ ɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani bii ali ko ali maŋ ɲaameŋ ali la bankoo la kuwo to. I ye laahidi jaŋ, kampaaɲoo miŋ ye a loŋ ko 2016, a ko Jaameŋ 60 a be a loo la jaŋ ne, a be maani bootolu ke la dalasi 700 ti. 2016 bankoo diŋolu ye karte fayi a ye, a ko a be security reform ke la le. A ko a be bankudiŋolu bee la taramfambuloo soto la, niŋ i ye permitoo ɲini, i be a soto la le. Security reform niŋ draft constitution be faliŋ na le. 26 ɲinaŋ na moolu ye kartee fayi a ye. Ɲiŋ December 4th kartee fayoo meŋ tambita. A ko, internetolu le be gaadiinoolu jiiboŋ na. Gambia diŋolu, ali be tuluŋ kaŋ ali faŋolu la, ali maŋ a loŋ. Mansakundaa meŋ te laahidoo dii la, fo niŋ ate ye a je ko kartee fayi waatoo le siita, mansakundaa meŋ ka a fo ali ye ko, niŋ i be kartee ɲini kaŋ, i ka miŋ fo, aniŋ niŋ i ye kartee soto, i buka ke kiliŋo ti. Bari Gambia diŋolu, ntelu la maa, ntelu nte maŋ a loŋ miŋ ne boyita Gambia kaŋ. Nte maŋ a loŋ miŋ ne boyita Gambia kaŋ. Gambia diŋolu, hani bii ntelu ko m be kaŋ je, hani bii ntelu ko m buka ɲaameŋ, hani bii ntelu ko m buka wasa, hani bii ntelu maŋ paree wasa la, maŋ paree ke la fukaroo ti, fuwaariyaa ye a tinna moo bee keta joŋo ti. Kaatuŋ kuwo doo bi jee, fuwaariyaa le ka a tinna i ka ke joŋo ti. Bari mansakundaa miŋ loota, a ko niŋ m be kartee ɲinoo la, n ka miŋ fo, aniŋ niŋ ŋa a soto, i maŋ ke kiliŋo ti. Wo mansakundaa ye bolonkononkoolu neenee, a ko m be birijoo dii la ali la. Birijoo banta, a ko i ye ali a joo. Ali birijoo joo, forcé ali be a joo la. Ali walla ali ye muruŋ baraa kono. De, atelu ko hani bii, atelu ko, atelu te ali la foroyaa taa la. Gambia diŋolu, ɲiŋ ka ke Gambia ye, nte ye balafaa baa ti, ɲiŋ bankoo be ɲaamiŋ bii. Gambia kee kendoo miŋ be Gambia, musu kendoolu minnu be Gambia, kee fatiŋolu minnu be Gambia, bari i ɲaa be bankoo la, bankoo be duŋ kaŋ kuluŋ kono jibata miŋ na, moo bee be deeriŋ tek. Action, moo buka action taa. Moo buka action taa, musoolu kumboota, dindiŋolu kumboota, dindiŋolu faata, dindiŋ 70 si faa bankoo miŋ kaŋ. Hey, Adama Barrow maŋ ɲaŋ na ka mansakundaariŋ kartee fayi a la, a la partiyo maŋ ɲaŋ na ka a ɲini. Hani kartee kesoo ye a soto. Partiyo miŋ be siiriŋ bankoo kaŋ, a la hakilituubaliyaa ye a tinna dindiŋ 70 niŋ feŋ ye faa. Ko booroo ye booroo le dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, booroo miŋ ye a loŋ ko wo le ntelu la dimbaayaalu bee faa. Moo 70 miŋ ye a loŋ ko mu saatee muumee le ti. Ŋa a miira m bemba Adama le duniyaa bee wuluu. Moo fula le jiidita fo a ye duniyaa bee wuluu. Saayiŋ moo 70, wo ɲanta miŋ ne wuluu la? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa ɲiŋ dulaa la. Ali ko hani bii, ali ka wuru wo mansakundaa le noo kaŋ. Senegal fele be kutoo tayi kaŋ, fo i be a tayiŋ tayiŋ kaŋ. Gambia be deeriŋ tek. Hani luntaŋolu miŋ naata businessoo la karoo la. Saayiŋ i ka miŋ fo moolu ye, ali la ŋa kuma kiliŋ ŋa ali ɲininkaa, atelu NPP-nkoolu, i ko maanoo, taxi maŋ tara laariŋ maanoo kaŋ. Yaara niŋ taxi be laariŋ maanoo kaŋ, maanoo to m be bootoo saŋ na 400 dollars la. Taxi maŋ tara laariŋ maani bootoo miŋ kaŋ, moolu be wo saŋ kaŋ 2000 niŋ feŋ. Woto niŋ taxi be laariŋ wo kaŋ, woto ntelu be wo saŋ na jelu le la? 4000. Hey, ali kana moolu nene, ali a fo ɲiŋ mansakundaa n ko i ka tuluŋ jumaalu le la? Bankudiŋolu, bari mansakundaa la tuluŋo ntelu la, n faŋolu la. Ntelu bankudiŋolu faŋo, ntelu be siiriŋ bankoo kaŋ, m be wolu le la de. M maŋ moolu fo minnu be bankoo ye banta la de. Bari bankudiŋolu minnu be siiriŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ mansakundaa be tuluŋ kaŋ ntelu la, n faŋolu la. Niŋ a tara minnu ko atelu le ka, atelu sonta ka, ali niŋ Ala niŋ kiilaa teema, ali ye kartee fayi Adama Barrow la, a gaɲeeta. Ali niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema, ali ko Adama Barrow, atelu le ye kartee dii a la, a gaɲeeta. Atelu ye a loŋ ne ko bii ɲiŋ bankoo be tembe daamiŋ to bii, a be balafaa niŋ jikilatee niŋ manoo le kono. A koyita ali la fer. Ali kiliŋ ne be a domo kaŋ. Ali kiliŋ. Baayoolu be kumboo la, misikinoolu be kumboo la, doobaalu be kumboo la. Allahu akbar. Nte maŋ a loŋ Gambia saayiŋ ka taa muntoo le. Ali ŋa taa. I ye taa, i ye taa, i ye taa, i maŋ i taa dulaa faŋo loŋ. I ko i te muruŋ na i bo dulaa to. Ŋa wo je Gambia dammaa le la. Musoolu baa, nte le be ali kontoŋ kaŋ, Sukuta Demba-Doo. Ŋa moo bee nimbaara, ŋa moo bee tentu, m be moo bee jayi la, lamoyirilaalu, ŋa ali kontoŋ. Diyaamulaalu, ŋa ali kontoŋ. Gambia kuwo ka nte niyo kuyaa ɲaamiŋ, aniŋ a ka n suula ɲaamiŋ, Allahu taala dammaa le ye a loŋ. Bari ŋa moo bee kontoŋ, m be a fo la moo bee ko Ala baraka. N naata muruŋ na n na kuma fulanjaŋo, Victim Network for 2016. Gambia diŋolu, mansakundaa miŋ be ka bankoo la naafuloo taa, be ka a pacari fo niŋ kampaaɲoo siita. Misikinoolu be ka baluu a noo kaŋ, fo niŋ bankoo la kampaaɲoo siita. Boloŋ kono, a ye ali neenee ɲiŋ na boloŋo kono, a ko ali ye ko, m be birijoo samba la ali ye naŋ jaŋ ne, niŋ ali ye kartee dii n na. A ye birijoo naa fee, naa fele, a ye birijoo ke ali ye kodoo ti, a ko ali be a joo la le. A ko boloŋ kononkoolu ye kotenke ko, m be gaadiinoo naa fee la ali ye le, internetoo le be a boŋ na. Hani ali be laariŋ ali la buŋo kono, ali si a boŋ noo le. Internetolu be a boŋ na. A fele bii wo internetoo hani saayiŋ. Ali la mobileolu maŋ internetoo soto. Sakaatuma gaadii noo. Adama Barrow buka kareera baa dii moolu la fo niŋ kampaaɲoo siita. Adama Barrow buka hiina bankudiŋolu la fo niŋ kampaaɲoo siita. Bankudiŋolu, mansa miŋ maŋ dookuwo ke bankoo kaŋ. Feŋolu daa be lafaariŋ, mansakundaa be deeriŋ. Ye n na baa waafi. Batombaalu be n na baa kono, mansakundaa be deeriŋ. Maanoo maŋ price soto, mansakundaa be deeriŋ. Marisee koleyaata, mansakundaa be deeriŋ. Seefaa fele a seleta fo a fumota, mansakundaa be deeriŋ. Seefaa la seloo ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye ɲiŋ bankoo la fankoo bee jindi le. A ye bankoo business laalu, a ye i boyindi le, bankoo business laalu be jomoŋ le. Faali, mansakundaa be deeriŋ. Bari ɲiŋ mansakundaa niŋ ka bila wuli wo wuli puru ka feŋ cika ka a dii miskiinoolu la aniŋ baayoolu. Fo niŋ i ye a je ko kampaaɲoo siita le. Gambiya diŋolu. Foroo ɲanta ke la foroo le ti. Ali ŋa tu n na fuwaariyaa kono. Fuwaariyaa Ala le ka wo dii moo la. Bari jutunnamooyaa i faŋo le ka a dii i faŋo la. Mansakundaa miŋ ka naa ka bankoo diŋolu neenee. Ɲiŋ meyoo karte fayoo miŋ ka naa naŋ. Ite miskiinoolu maakoyi la i ye baluu. Ite senelaalu maakoyi la, senelaalu maakoyi la. Ite jambandoo daa tara la senelaalu ye. Bari i si naa bankoo naafuloo bee cika ye a duŋ ali buloo kono, ye ali neenee ɲiŋ karte kesoo la puru ali ye kartee dii i la. Bari mansakundaa Gambiya diŋolu niŋ ali ye NPP la kansuloolu niŋ i la meyoo siiraŋolu ali ye i gaɲendi jaŋ. Ɲiŋ December 4th karte fayoo keta ali fee le. Bari ɲiŋ ne be ke la ali fee feŋo bee ti. West Coast Region ko tumboolu le ka ntelu la marisee wo marisee tumboolu ka seleŋ siŋolu la le. Bari a be ke la ali fee le. I bi naa la le de. Tribalism diyaamoo i be wo le ke la ka a fo ko haa, UDP ko tribalism te, UDP ko teŋ, UDP ko teŋ, UDP ko teŋ. Bari Adama Barrow ye wo le ke a la kampaaɲoo ti. Kareera baalu bi naa la le de. Kareera baa ye a dii moo la, kareera baa miŋ ka kare kareeroo kono, feŋ te a kono. I ye kareeroo dii moo la, i maŋ loo dii a la, i maŋ maanoo dii a la, i maŋ duga feŋolu dii a la, i ka naa ka kareera jaara kensoo cika i ka a dii moo la sadaa ti. Gambiya diŋolu, a ɲanta kaaɲaŋ na le. Ɲiŋ karte fayoo miŋ ka naa, niŋ bankudiŋolu maŋ ɲaameŋ. Ali karte sika, ali ye a dii oppositionolu la. Ali oppositionolu taa, ali ye i londi palaasoolu to, i ye balafaa soto bankudiŋolu ye, i ye miiroo soto bankudiŋolu ye. Ɲiŋ dipitee karte fayoo, niŋ i ye a je dipitee buŋ kono, feŋ maŋ ke noo jee, mankutoo te noo jee, feŋ maŋ ke noo jee. Dipitee buŋ kono ɲinaŋ ɲoo saba baa kateŋo le bi jee, n soofaalu. Fabakary niŋ Seedou Njie be daamiŋ to. I ye karte fayi moo ye a maŋ gaɲee, Adama Barrow ye a naa fee a dundi jee semboo la. Adama Barrow niŋ independentolu minnu ye a loŋ ko feŋ ɲinilaalu lemu, doolu laata Adama Barrow kaŋ. Atelu ye a miira ko ntelu ɲonta n sawoo soto la wo dipitee buŋ kono le. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le, ali ka naa di karte fayi la dipiteelu ye. Niŋ i ye sawoo soto jee, n na bankudiŋolu, niŋ i ko maanoo daa ye talaa, maanoo te talaa la. Miŋ ye peresidaŋo fee boyi, i be wo dammaa le ke la, ali ye n soosoo. A fele bii n be wo le kono. Minnu ye karte fayi peresidaŋo la dipiteelu ye, wolu le ntelu toora. A fele bii peresidaŋo la dipiteelu, wolu le niŋ independentoo doolu laata ɲoo kaŋ, i ye semboo soto. Peresidaŋo ye moo dantaŋolu miŋ tomboŋ a ye i laa faŋ kaŋ, i ye semboo soto jee, niŋ ɲiŋ daŋolu ko teŋ, itelu ko teŋ, i la kumoo ye loo. Ali ye n toora. Ali kana soŋ. Ali kana soŋ. Ɲiŋ bankuŋ be tembe daamiŋ to bii, a ɲanta misilimoo bee balafaa la le. A ɲanta kirisitenoo bee balafaa la le. Ntelu le wuluuta, ntelu le denta, Manjaaki, Balanta, Suruwaa, Mandinka, Fula, Joolaa. Ntelu bee kiliŋ. Dukare ali ŋa balafa n faŋolu ye. Ɲiŋ mansakundaa miŋ be looriŋ, i ka naa minnu londi, ali kana karte dii i la. I ye moo wo moo londi, ali kana karte dii i la. Ŋa ali daani Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, ŋa balafa n faŋolu ye. Ali abaraka. Musoolu baa, nte le be layinoo kaŋ, ŋa moo bee kontoŋ. Victim Network for 2016, m be moo bee nimbaara la, m be moo bee jayi la, m be moo bee tentu la, m be a fo la moo bee ko ali abaraka.